pozdravite. Poklonu moj i dobar dan, djeco, kako ste mi? Odlično. Draga bako, mi smo učenici drugog B. Sudjelujemo u natječaju Mali ekolozi velike nagrade. Sa svojim projektom Ticoljupci u akciji. Donijeli smo vam ovu kočicu kako ne biste bili sami. Izvolite. Hvala su. Draga bako, ovo je malo vitamina za vas, kivija i soka, izvolite. Neće baba, ostavite vi to. Ma kaki, mi smo to za vas kupili, bako trebate uzeti. Malo zdravog kivija. Ma što? Jel vam se sviđa kućica, bako? Ma sviđa se, sunce moje. Hoćete sad baki otpjevat himnu? Odite bliže, da bi ti si glasan. 3, to je naša himna, bako, koju smo mi napravili o nama pticoljupcima. Pa glasno. 3 i. Možeš i ti kao mi, pticoljubac postati. Pticoljupci to smo mi, radosni i veseli. Volimo mi naše ptice, radimo i hranilice. Pticoljupci to smo mi, radosni i veseli. Za ručak i večeru, raduju se češeru. Pticoljupci to smo mi, radosni i veseli. Tata igru zime hladne, naše ptice nisu gladne. Pticoljupci to smo mi, radosni i veseli. Zajedno se snađemo, vrijeme za njih znađemo. Pticoljupci to smo mi, radosni i veseli. Naše male ručice, njima prave kućice. Pticoljupci to smo mi, radosni i veseli. Kad bi barem djeca sva bila kao ti i ja. Pticoljupci to smo mi, radosni i veseli. Evo, bako, to je to. Hvala.